Donirampur ADC village, Boxnagar na Sonamura. Sonamura so Sipahijola si district na. Ba. Donirampur sok pailaijak tabuk dibor khireng khireng. Oro khoroksa chwrai, Arus da hwnkha mo, Arus Tripura hwnwi. 2 bosor hai rok wngkha na. Bini ma belai khe ano kabui sahormani bisingtwi tini sok pailaikha, belai hakchal chini kami bai to. Phungo ongkhormani tabuk bwswk wngkha 1:10 bajikha. Number bo siniliya, abono bumujani wngkha. Aborok dongna. Samai ma nangkha. Abo phone number bo amo siniliya ni bagwi sai siniliya. Nwng oro bwsak hamya Arus Tripura. Bwsak hamya Arus Tripura. Nini mani bumung khe Momota Tripura. Nini ma song kwrwi da? Nini ma song kwrwi? Bo se sini glak wngkha. Sini glak. Ha? Chwrai se chwrai. Oro no sini glak. Mano se sini ha bwrwi no. Oh, sino, sino. Boro nok bung. Nini nok da? Utala o. Oro na. O samurai. Gudung ni buma no phunuk pai di kisa. Gudung na, gudung boro nok ri thare. Chini nok tala. Bike thang da man? Ha? Bike. Mano? Nang tamo? Nang tamo Tripura dai? Debbarma da? Phaide, ka phaide sang bai? Bike thang mano? Bike thang da man? Kare. Nogo da tong bro? Ka? Oi mo da? Tet thanai? Oh. Oh. Bo saka Debbarma da? Bihik khe Tripura na? Bo sai khe? Oh, oh. Phaini ba, oh, nini pi da? Nini pi ok da? Oh. Ba, nang yang tongthok le. Nung ro da? Oh, hwnkhe nang swng bai haya khe bwrwi khe hai khe masa. Nang khe himma him kha mle bo. Tei ongkho kam ta nung na. Yang da. Mo da bong no. Oh, hey, hey, hey. Hey, hey. Oma, oma, nini sai da. Ma he bomo bong no. Mo da. Phone nong abo sai se maliya, number kwbangma se siniliya. Oh, bo da. Kaham no nuk bla ha. Tabuk hwnkhe kaham do dara bithi rok sari tong bla bono. Hwnkhe bithi sari ya hwnkhe bono abo tei bwsak pura robonwi phuli phaikha o. O mobile wngkha photo o ya bahai wngwi thango. Bohok rok haino pura twi mang wngwi thango bohok rok. Iya thek rok bo haino haike sepkhe pura twi mang wngwi thango. Hai khe, hai khe. Phuli ta na? Phuli. Phuli. Tabuk khai susto no na? Ko tabuk ang bisi bara tim ma thang pinai. Boro phonok tong ba? IGM o. Oh, oh. Ama, o abu tongmani. IGM o. Ko nogo nang swtwi rok test khainai ko madam no ma sahoro ta. Jodi no positive hwnkhe ma sahoro, hamya report phaikhe sahoro, hwnkhe baire o bo haino thang pote no swtwi porikha khaima tolang. Phunugwi ta bono. Tak doctor rok tamo saba oro no wngnai hwnwi sao. Oro da charwi man. Boni borok hinkhe sao do ang hwnmani eko tamo karani hai wngkha hwnwi hwnmani boni abo hammani tamoni hwnwi hamya, eklogi tamoni hamya bithi charwi nai. Hinkhe sao boni hammani 16 ba 14 bosor abai kunu somoyo 13 bosor, 14 bosor keno hamwi thango, hinkhe boni abo hamani 16 bosor rok mane maximum nangnai hinwi sao ta madam. Hai hinwi sao. Dara kon twi rong phai phaidi. Nangya habi habi. Tharna nangya. Himdi dara habi. Habi habi. Habi ase hasal ma phaimani. Kono ya kono ya. Hwnkhe tabuk asol kok khai tamoni ba? Asol kok hwnkhe ang buibu je boni hai ruk mangnwi ang khwnaman ta, wansuk sao ta, borong Bangalore twlangwi hamwi phaikha hinwi sao. Same boni haino ruk wngjak hinwi sao ta. Ang jebai malai bono swngwi naio, tai kunu mane mahai rok rok tore tong hare ham hinwi rok ang jebai phano malai thuk. Mane borok khai, kaham hamya sawi. Mane borok khai tamo rok hinwi sao bono? Boroni de, boni kidney mane thangchukya kuta, kidney o ko ruk wngkha hinwi sao, effect wngkha hinwi sao ta kidney o. Hwnkhe aboni bagwi phuli ta? Aboni bagwi phuli hinwi sao. Hwnkhe bini kuno report rok kwrwi diba? Tongo. Bebak tongbai. Tamo jani wngkha bo? Kidney o pura effect wngwi thabai khe hamya rok wngkha hinwi sao ta borok. Hwnkhe operation tamo khaina nangno hinwi sasaba? Borok operation ni khobor le saya do, bithi chara kha hwnkhe 16 bosor rok nangnai hinwi sao hamani. Oh. Aswk hamya ang naidi bwswk. Bithi mang sai ma tongnai. Hwnkhe phataro twlang khe hamnai. Ang ko nok rok tangnai hinwi bebak aswk rang khatima rok bebak boni saba swbai bwkha. Oh. Oh. Tobo ang hamri maya. Abono. O jaga bo kwrwi se ang buini aro paina rwngmani. Oro tongo jotono. Nini bwsai khe? Ani bwsai o ayang buini pukhri o aro man hinwi thango. Samung khai chalai ta? Samung khai chalai. Tabuk nang ko dogano thang hinwi nai. Oh. Mui yok song khe ta puri ni. Address khai tongo nang sahamani swina rwjak. Hwnkhe phone number khe ani oro bui kwbangma call khai bwla. Save khaijak ya, hwnkhe se siniliya. Hwnkhe to bo swngwi thangkhe to sai manai bwla hwnwi hai naima ta. Chanani pinto bwswk kosto wngwi thaka ang bo jephru hamya aphuru rang khoksa pinto yaphang kwrwi khani. Aswk dara song to khoksa khoknwi chubawi tongwi bono ang hamle tikhe aswk bo bisinani laga bwchai maliya hotat tei boni aswk phuli thaka. Ar tai Ochoi Kobiraj bo bui hwno. Ang bo sijaya ba. Oh. Ochoi Kobiraj so twlangte twlangte tei boni hai pura haini bari suka. Hwnkhe ang tei bwkha panchaya. Doctor bo hai phano o kisa komi phuru do. Kisa o first wng phuru aphuru ang doctor bo phunugwi naikha ta. Hwnkhe bithi simi liya hwnkhe ba boni sori tei bari simi liya. Amtwi rok boro sai manai ba. Hwnkhe a bithi char mani si haino hotat khe pura haino horsa bai phuli thangkua. Hwnkhe kobiraj bui hwno okra chakra rok ja sa ang bo siya ba. Okra chakra rok sao ba. Hamya rok dengwi tokha. Buini hwnkhe kobiraj bo nai nai bai suka kobiraj bo kom rang khibli ang. Hamani, hamani muchung mani bai. Abono ta. Bui se o talang di hina ro. Atwi no hamya chaya phuru. Ono khe bwkhani bisa doctor phano o last day ani bwsa. Aphuru doctor sao ma tai kisa kini bwsano ma se marok yakha muni sao ani bwsano aphuru. Kisa phano bwkha kwrwi kha aphuru. Aphuru khe dori dori borok emergency room o dawi nai. Chikitsa khlai lai kha. Aphuru boni lwi lai tai romani jaga kwrwi swtwi maliya. Nukjaya. Maliya swtwi maliya. Pura bon thang ta. I pura lwi rok lwi toktwi rok haino suchi bai hai khe yori khe se. Phatwi thangna abo hai obosta wngwi thangna. Tor ta. Tor kha. Tabuk se ko ang sapta maso hwnkhe dui bar ma twlango, maso dui bar. Kono somoyo maso ek bar rok abai khe twlangwi thango. Hwnkhe tabuk norok mane IGM o thana phainani belai kosto ta, nokhong sokyani bagwi. Hwnkhe aro tabuk borok khe sao aro no phunuk tong de amtwi da. Na norok twlang mankha hwnkhe phataro twlang. Mankha hwnkhe twlang di hinwi sao. Refer rijak da? Refer khe rijak ya. Rijak ya. Oh, jodi norok rang tongkhai tlang mankhai, phataro tlang di hinwi sao. Phataro tlang ya di hinwi. Hingke norok tlang manjak ya ta? Tlang manjak ya, dara. Oro phunukgani se bwswk dugui thango ang tobu. Inko ang bo kam khai maya hingke bono yakarwi thangkha hingke se somrok. Jodi tabuk to mwkhwini jora, mwkhwi rok bui bai baksa somrok chai paikha hingke hani horni horo bohok rok sajagwi hani kabo. Tai thwi maya. Amtwi rok chai maya ta? Chai maya. Somrok chai maya. Dara, hindi, hindi. Nangya, nangya. Mairok chai thang dara. Chaya, chaya. Hingke no. Norok tabuk tamo nai lukuni chubamung? Lukuni chubamung kisa nangkhe ba ang bo bui hai de phatar haste rogo twlangwi nai hamrwi do twi phai mano. Oro ang bo twlangani phaiyani kosto nang tai bo. Ang twlangma khe si bo bithi charai ma khe si bo hamwi tongani. Hingke ang khe waisa bai de hamrwi mano bo chana muchung mano bo ma chaya kabo bui chama nukha khe ar khe kabo dara je bwkha yogo tokhon ang chwng chamani chwng saman rokno bo chanai hinwi sano. Chwng khogwi rok kunu somoyo chao, boni dara pindo manwi ma chaliya. Kunu phano boni gana o. Aswk khe khogwi ma charo. Hingke nwng tabuk lukurokno chubachu sanjao ta? Khairogwi ba chwngno bui hai khe bo o chubachu kisa rok khe ba chwng hamrwi khe malangno bono. Hamrwi kaham khe tonang muchung ang bono. Lukurok chwngno chubachu rwkha ba, hamwi majak ano. Buino chuba man hai khe chwngno kisa chuba baijakni. Aswk sanjago. Bwsa? Bwsa. Bwsa khoroksa no na? Bwsa khoroknwi jara. Khoroknwi. Ani o bwsa bo hai man thik ang masa porwi tongmani class 2 o. Ang English medium porwi tongmani ta, tabuk bo se hai tongo, boni pisoni se ang rang khibi ma tong. Bono porwi maliya kok tak exam rwthai. Rang school fees bo rwi maya ang. Bui bai hinjago bwsa ordek mordek porwi, bui porwi maya rok hinjago dara. Abo to bui hin. Tobo masano bahai khe hamri mane abo nayo. Bui bai abo to bui hinai hin tongthok hai dara. Chwng chini mote chwng ma solinai. Masa ma porliya, bwsa class 2 porwi tongmani. Tongma porliya tabuk. Tabuk ma patholiya school o. Tabuk nogo no tubujak. Nogo no. Boro pori masa bo school? Super Baby English Medium pori tongo. Yang chini yangon Moti Nagar pori tongo. Biyang abo kha yango? Bazar o pori tongo, bazar phachi. Agasta se ma porliya. Tabuk ang khe bwkha jongwi tongmani ba bui hai thai pori maya khe ba Bangla rok phano boti khlai sinani tong tha. Omo da bini dara? Boni dara mo. Tabuk bo school o ma thangliya. Boni pisoni si ang thangnai si 2000 rang nango. Thang poti rang nango. Nini bumung khe tamo kukui? Nini bumung? Nang ma porliya? Porina da muchung na? Bo class jora porikha? Class 2. 4? 2. 2 jora, oh. Tabuk khe school se ma thangjaliya. Khairokma singsa. Mai thanda? Chin para? Haya. Inde. Tam bai maisa khana. Iko ke muya. Ha? Nang tam bai maisa kha? Kok se baba. Tam bai maisa kha? Ha? Dairok ba. Imo tamo nya, imo. Imo da, imo da. Twi, twi nangna da na? Nangna da? Dara kun mai kisa sai thangdi asuk. Sai, sai. Dara dosa. Nangdi. Kosto khe do phai man dara. Chathok. Kwtwi da. Abo nang nang siri do. Alo maisa phuru nang. Dara hindi do, mai phang kisa sai thangdi. Maisa ya, maisa ya ko ya. Sai thangdi. Bosi simi simi simi. Ha? Bosi simi. Doa ko hwnkhe chwng chesta khe nai ta. Doctor rokno phunugwi. Nang nang tabuk bisas. Chwrai rok bo chini bobisot, chini future bole. Nono bisas khaino ang abono. Nungno phaito tokhano ang nono bisas khaio. Tei o chwrai rokno khe ang khairogo.